Non, mais c'est pas vrai, mais c'est pas vrai, mais c'est pas vrai. Ça m'énerve. Tout m'énerve. Un rien aussi peut m'énerver. Et vous êtes en train de vous dire, mais qu'est-ce qui provoque ainsi son agacement? Son ire. Son ire. Je suis pas sûre que vous le disiez, mais moi, je le dis. Non, pas mon pire, mon ire. Connaissez pas? Voyons, ma colère, ma fureur, tas de brontosaures, mon courroux. Kourou. Je crois voir un petit air de surprise. Non, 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 ce n'est pas Kourou, la ville, hein, en la Guyane française, la jungle, les migales, l'espace, Ariane. Pas du tout, du tout, du tout. Bon, vous avez perdu le fil? Bah tant pis, revenons au mien. Donc, je disais, ce qui m'agace profondément, ce qui me met les nerfs en plot, oui, exactement. Mais alors là, c'est de la pelote version XXL. Hein. C'est de la pelote de compétition homologuée, dictateur, tyran, tout ce qui va avec. Hein. Et celle-ci, personne ne souhaiterait se la prendre sur la tronche. Parce que, au final, ben, on en sort avec un sourire à la Gwynplaine. Gwynplaine, ça vous parle pas? Ah, non, non, ce n'est pas une nouvelle maladie bucco-dentaire, ni un nouveau virus, ni une pandémie à venir. Non, non, que nenni panzani, rien à voir avec tout ça. Gwynplaine, bon, l'ancêtre du Joker, quoi, en fait. Hein, mais on y reviendra un jour ou pas, je suis pas là pour faire votre culture. Donc, disais-je, ce qui m'agace, c'est mon cousin Balthazar. Enfin, il m'a toujours agacé. Déjà, son prénom, Balthazar. Je me souviens encore, lorsque ma mère nous a annoncé sa venue au monde, après une longue nuit très compliquée pour ma tante, je me souviens que dans ma tête de gosse, je me suis dit, mais comment peut-on avoir un prénom aussi poussiéreux? Et quelle ne fut ma surprise lorsque je le vis pour la première fois, d'apercevoir une sorte de paupiette couinante, mais sans disposer d'une barbichette blanche. C'était complètement ahurissant. Donc, revenons. Balthazar m'agace, mais la question est pourquoi ce prénom donc? Ah, ben on peut demander à ma tante et à mon oncle. On a tous tenté de le faire. Eh bien, ma tante, Juliette, et mon oncle. Ah non, non, je vois venir le truc. Non, non, ça n'a rien à voir avec Roméo. Hein. Ça serait bien trop facile. Et puis bon, il y a quelques détails qui pourraient gâcher un petit peu cette image idyllique du jeune homme amoureux, etc. etc. Mon oncle, bref, c'est, comment dire, c'est la bedaine, agrémentée de... Moi, comment... une sorte de ruban élastique, enfin oui, voilà, des bretelles bien voilà, conformes et bien convexes. C'est l'œil bombé d'un chihuahua, c'est le cheveu rare, c'est court sur pattes, c'est claudiquant, c'est gosse, on l'avait surnommé le crabe, hein, c'est pour dire. C'est des ratiches artificielles, tellement artificielles que elles nous faisaient déjà même peur quand elles étaient dans leur verre, là, hein, avec donc les bulles accrochées aux molaires. Et le matin, dans la salle de bain, ça vous réveillait mieux qu'un zombie bavant et très sautant, les yeux faisant des appels de phare. Hein. Voilà, il avait déjà inventé ce dentier, le concept de thriller sans Michael Jackson. Hein. Bref. Et pour compléter le tableau, pour dire que mon oncle Dédé est bien loin du Roméo auquel vous auriez pu vous imaginer, il est toujours dur de la feuille, toujours en train de hurler « Juliette, Juliette, t'es où ?» Même quand elle était à côté de lui. Et Juliette, brave, comment dire, brave épouse, se contentait de hausser les yeux au ciel, grande tige, stoïque, qui levait tellement haut les yeux justement au ciel et soupirait aussi tellement fort
qu'elle en faisait tomber les pétales de son tablier, hein, qui était parsemé de fleurs, avec une bonhomie qui nous laissait un peu tous, comment dire, tous un petit peu surpris. Bref, mon cousin Balthazar, issu donc de Juliette et de Dédé, m'agace. Mais pourquoi m'agace-t-il en fait je crois que j'ai perdu le fil. Hein. Donc, tant pis, ou tant mieux. Ça sera peut-être la thématique d'une prochaine chronique ou d'un nouveau billet d'humeur. Au revoir.